Mi ta kontentu ku minister mes a sak'é afó, paso nos tin un temporada kaba trahando huntu ku e ministerio i huntu ku e minister pa wak unda por invertí pa engrandesé nos deporte mas i mester bisa ku e e laso ei ta estrecho i minister a logra i ta bezig logrando aun mas lòs fondonan ku nos por invertí den desaroyo di fasilidatnan i tambe den representashon di Kòrsou su deporte na nivel internashonal. Pues lo mi bisa Kòrsou keda pendiente pasobra ta bin par di kos bunita na kaminda i komo FDDK nos ta orguyoso di por kordiná esaki pa ministerio. Nos ta sumamente kontentu i orguyoso kon e vakansieplan a bai e aña aki. Pa pa motibunan di duna otro organisashon e chèns pa organisá nan vakansieplan nos hasi un siman i nos a konsentrá esaki 4 dia e promé siman na SDK i tabata sublime, tabata tremendo, riba 5000 mucha ku a partisipá na e vakansieplan di 9 or pa 1 or i nos tabata tin hopi ekipo tambe ku a partisipá na e Summer Games despues di merdia. I eigenlijk den e mesun siman ei a bin e idea pa ban hasi un siman mas ku e festival di mente pa deportenan di mente di mesa i esei tambe tabata un éksito rotundo. Ku mi por bisa all by all nos a tin riba 6000 mucha ku a bin e aña aki nos vakansieplan. Nos tabata tin algun kos inovativo manera workshop di baile, nos tabata tin brass band, nan tambe dal sublime, nan dal duru i nos ke felisitá i gradisí pueblo di Kòrsou ku nan ta tin oido pa partisipá na nos vakansieplan i invitá nan fe ora aki pa keda pendiente otro aña pasobra nos tin kos tan leuk na kaminda atrobe. Bon, bo sa nos tin hopi kos riba schedule, pero tin dos en partikular ku lo mi ke kuminsá duna yu Kòrsou na un yapa pasobra nos ta papiando aki nan di un torneo komersial. Tur e fondonan ta bai den un bon kousa i tin dos evento grandísimo na kaminda. Un di nan mi ke divulgá bo, Melissa, ta un kompetensia grandi di bokseo, grandísimo, no solamente ku boksdónan profeshonal, pero nos lo bai tin sorpresa, diferente celebrities di Kòrsou ku ta bai boks. I e di dos, mas den transkurso di fin di aña, nos ta bai tin un evento grandi di 2 dia di roller skates, roller boogie, inline skating pa henter pueblo di Kòrsou. Pues keda pendiente, ta bai ta bunita, ta bai ta inovativo i nos ke invitá henter pueblo di Kòrsou for di awor aki pa asistí na eventonan manera esaki, pasobra bo fondonan ta yuda pa desaroyá deporte mas aún.